usebenda nalabasha kanti futhi unemdlandla wokubasita abakhulu ekokolweni kwabo kepha ubabona bagucu kanjani babe bafundi baKristu bona balungela kumuphi umnyaka kwakha bafundi etikhathini letinyenti banivana nalabasha bebangafaqwa kulokuthunywa lokukhulu kwaJesu kepha liciniso lithi Wonke lo nelishumi nakunye weminyaka angawufeza umgomo wa Christ wekwakho abafundi. Angasida umnakabo lomncane kude aconze livi laNkuluNgulu. Angasida loyo lafundza naye ngemsebenzi wesikolo bese umholela kuJesu. Bangadlala nebangani babo bese babaholela kuNkuluNgulu. Christ wathi yakani bafundi kute mibanzela umema onke emakholwa kuthi ahlanganyele naye kulomsebenzi ngilandzeleni kwakha bafundi kuthatha sikhathi netigaba kuqinisa budlelwane naNkuluNgulu nebantfu labanye hayi nje kwatitindvo kunemfihlo ke kulolu hambo lekwakha bafundi sikhula ngekusita labanye bakhule kusita labanye bakhule sikhiya sekukhula kamoya semakholwa noma ngabe unelishumi nakunye noma likhulu nelishumi nakunye lweminyaka ungakhinya beti kukhula kwemuntu lomusha kuChrist bakhuthazwe ukuthi banakekele bantwana bakubo balekelele basasita bontsanga yabo ukuthi bakhule ubakhuthazwe ukuthi bafeze umgomo waChrist wemakholwa onke kwakhe abafunzi